lo fio. Ia o le simata o puta to tapinanga le jokom. Sa sia mai inisio suyo o malo tau pulenga vai asolente inisio tato wati nai. Ia inisi suyo lo fa pe mai mana o mia la vale fa le o tulanga tau ngaluenga tele tato. Linga te awala o venues ien no foi le mai ona on fai. La so finangalo lo fio ngate ta iri tu mai. Ia. O matou ia le tua. Tato te whalono tasia tato malo. Pawala le melea tato te whalono pe iai. O lai whanga solanga lua. Le melea le langolango ia a uma le nevai whaukwhai. Le uma na o whalauloi. Se le ni uma mo le tato te ngā malo. Le ngā mai mangingo a le langolango a le chapipi. I palme. E le ngata i la. Ia nisi fo i o matu whautuanga sa ave il malo i le kiu ai. Whaawili ai. E o matotu malo le chapipi kiu ai. I whamata ngō fia uma ia wala uma. Ia koe lai tai i le wafu. E visa o lawa i palmene. Whautu e minista a vese uma ia container sla. Lai whaura i e kai. Awa e pu mo le mea le la kuwele va a kele le ai o mai tangata. A whekau ma le osko se makangi ai o mai i le pu mo le. Ai a lui fo i lalo, solo i fo i lalo. Pe o mea nga kupu i fo i makangi. Nga oso a la foku mai fo i lalo ia container si e lunga. E lengi me o ia. Ia, am kau waile o le kako choko. O le choko mo ko kere kan kau fioke kwa. Mori pui nga. Ia la wa umar mato nga lua. Ngai paule o le mea lea mako ki tutu o tue mato te wau. Soani malo mato wharu ki telefon. Ia fionga i mitstyle la to nga lua. Am taupui lea ngafa. E le te male malo. E le kaimi sa mato fina wina ai le fono le nei i lor tonga. O upu sa ave. Le aia ma se kilo mai o pare mia ma kai umanga iai o common law. O iai se taut. Foi le mas fare ko. Kasi ale upu. Ko kia ku Samoa. Ko siamu uma me se me pore. Ia, e malile i lo. E o kai no me o makulea. La ua la fokulava il palmia. Ave ka ko fa ko il palmia malanga kapena. Le A voi me ka ke lang ia. Ka ko lang manos. ana meli ane li mai lo fio. E la vea foi malo fio. Uma mafa le fa mang tango fieria ai ta matango fieria. Ia no kai tas ia fianga marafanga. A pele o fa lungo ko fa pese se leo. Su ai a wala mau ai ka ko kupe no. Fai ni a wala ma fai po o ani me fai no. E mau ai se tupe. Mai tangata ni maranga mai. Wale la ko kele ni Samoa. Ia e me ma fai na fa o nga o ku lei e ta to du ma kia. E mai fai e mo Sa oe. Sa oe. E lo se mena na mato. O mena al malo. O che fa e che i. Il tulanga lea. Ni che i o fai tu ma ko fi pocket. A mena me tona la fe il malo. O fa fi fianga. O fa fi fianga e fai. La iei le vanga le vai me kautus. La toule sa wai le fautuanga la.
ai sa o le le fianga e mo meo o fa fianga si vai kai o si vai e ko kwai lalo e o metanga te lalo ai kala ko mikuringi ma faina ko faina pese i fafo ma fa mo i fo ia tu richa ko i fai skala ko kai se fuka la me mo wai tope ia e nga kala na ai ko anga ka ko ka e la langa ili o wa o me ka ka me vela le ka ko e o kapili le ai mesela o ka ko konginga al ka ko konginga o le e le lang mo o le lang mo le ia mo fa pipi ira ia le ngo samo mala ka we e lang o samo nga le paua le mei loa i samo e fafo i kai mene e kai pe fo iso ko e loku loa ia le ngusila kaka ngusila ofu aku le ofu e le si ule o le la au le e ku le whakawhaka o le Chelsea o le All Black o le la au nga e whainoa i usira a le la au lea e whainoa sa mo me whananga a whaarongolongo mai la kou ia e le o marmalama le whaikio e kako laka pisa mo po le hanea le hane o whai le ke wina e la o kaua o hanga le langi o fiki o le auke o le hibiscus e le marmalama la i le ko kere ua o mga whaalau iloa mara kako konginga lang moanga le ofu ai ia o langu ngā le malo e le salango se e chapipi le la i e kako au ka alo la aveni e le langu e venga e le langu mumu pe o konga a langu moanga o le langu ngā makako la e la ia e e mara ke wina lea le e afo e o ki ngai kau ave me mea o le o ke vai ua kuro le vanga mga oe a vo i pi mga oe e kau ke oe whakonga o le mumua konga le pe u kako oe kaua Malo ia o le sila mata o pulo fio